A lu ai laban nhtoi rai u ga, na a dinghku hpe makam masham hte jahpring u, ngu ai mungga ga baw hte arau sha n-gun chyawm la ga. 2 Hkawhkam laika, daw kaba 4 daw kaji 1 kaw na 7 kaw yu mat ai shaloi e, gaida jan a dinghku a lam hpe mu lu ai. Ndai gaida jan gaw, madu wa n lu masai, grai matsan ai, matsan ai pyi naw hka gap hkra matsan ai, rai gaw kasha lu ai. Rai timung, ndai hka madu gaw shi hka n lu wa ai a marang e, kasha lahkawng hpe mung zing la na madang de du ai. Rai gaw shi grai yak hkak hkrum taw nga aten re ai, jam jau ai, matsan mayan hkrum taw ai, myit mada shara n nga ai, lu ai sha pyi naw gaw, kasha lahkawng hpe sha pyi naw gaw, masha ni zing la na madang lu hkra, dai daram du hkra yak hkak kyin dum mat ai. Dai ten hta shi hpa baw galaw a ta nga sai, shi gaw Karai Kasang a masha hpang de sa ai. Shi a dinghku gaw mahkra ma mat sa na, dai daram madang du hkra rai mat ai rai timung, shi kaw nga ai langai gaw hpa ta nga yang, Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam hta kaga shi kaw hpa n nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam dai chyu sha shi kaw e nga ai re, shi lu ai lam mahkra hta dai sha rai sai. Madu wa mung n nga masai, ya kasha lahkawng hpe mung masha ni zing la kau sa na, hka hku na, shi kaw e hpa n nga mat ai ten hta, rai timung, shi kaw hpa baw nga ta nga yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam, dai gaw shi a dinghku hta shi naw lu ai lam re ai. Dai a marang e shi gaw Karai Kasang a masha hpang de sa ai. Myihtoi Elisha hpang de sa na, shi a mabyin lam yan ni hpe shi tsun dan ai. Shaloi e myihtoi Elisha gaw, na a nta hta hpa baw nga n ta, nga na san ai shaloi, namman dibu langai mi hta kaga shi kaw hpa n nga ai, nga na tsun ai. Shi kaw e nga ai lam hpe shi yu yu ta ta lai, asan hta shi tsun dan ai. Shaloi e myihtoi Elisha gaw, nang a htingbu ni kaw na mung dibu naw sa shap su. Rai na e, dai la tawn da nna e, chyinghka la tawn da. Rai na e, dai dibu ni mahkra yawng shap tawn da, dibu ni yawng, dai hpring mat ai du hkra, dai namman ni hpe bang la u, nga. Myihtoi wa tsun ai hte maren, shi gaw kasha yan hpe e shi woi lang ai, rai na e, shi woi galaw ai shaloi gaw, kaja wa sha, dai dibu ni shanhte shap tawn da ai dibu ni, mahkra hpring ai. Kanu gaw dai dibu man ai langai naw la dat u, nga sai kasha gaw, n nga sai, dibu man ai n nga sai, nga na tsun ai shaloi she, dai namman lu ai gaw, dai shaloi she hkring mat ai, nga na e nang gaw tsun tawn da re ai. Dai ni anhte dinghku shagu kaw e mayak manghkang law law nga ai. Dinghku nnan de ai shaloi chyawm gaw grai simsa ai hte grai pyaw ai hku na, ngwi pyaw Hkristan tai u ga, nga na, kadai mung dai kyu hpyi ya ai, dai kyu hpyi ya dat ai, ndai hte anhte hpang ai rai nga. Ngwi pyaw Hkristan tai u ga yaw, ngwi pyaw u ga yaw, galoi mung tsawra hkat u ga yaw, nga na, tsun di na e, anhte ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe myit mada let, anhte dinghku hpe gaw de sa wa ai shaloi e, hkrunlam galu, ndai prat hkrunlam galu hta e, arau sha dinghku hkrunlam hpe hkawm wa ai ten hta e, mat mat ai lam ni law law nga ai. N nga mat ai lam ni law law nga ai. Nkau mi gaw, grai tsawra hkat ai hte shadu ai rai timung, bai nhtang yu dat yang, an lahkawng a lapran kaw na tsawra myit galoi mat mat ai kun? Mau ai e. Kashu kasha ni hpe tinang she n yup n sha hkra na bau maka ai galaw ya rai timung, kashu kasha ni kaw na tsawra myit n hkam sha ai sha, myit mada da hku n byin wa sai. Kashu kasha ni gaw tinang hpe tsawra na malai, tinang hpe hpyen hku na e, bai htang wa ai ten hta gaw, ngai nye kasha ni hpe grai tsawra let e bau maka wa, nye kasha ni hte nye a lapran hta e na ndai tsawra myit galoi mat mat ai kun? Mau nan re. Dum nta masha ni shada da grai zinglum hkat tina, grai tsawra na nga na malai wa i, shada da myi man pyi n kam yu hkat na daram pawt mayu ai, n ju n dawng ai lam hte hpring mat wa, anhte dinghku hta mat mat ai tsawra myit ni gara du mat ai kun? Dai ni a anhte dinghku ni hta e n nga mat ai lam law law nga ai. Ja gumhpraw sutgan yak hkak ai lam ni law law nga ai. Nkau mi gaw ja gumhpraw sutgan yak hkak ai. Nkau mi gaw hpaji lam hta, nkau mi gaw hkam ja lam hku na, langai hte langai hta n bung ai mayak manghkang ni law law hte e, ndai gaida jan hte nau n shai ai hku na sha, anhte kaw e dai mayak manghkang ni anhte kaw e nga ai re ai. Anhte dan ni hkrum sha, ya ndai mabyin kaw yu ai shaloi gaida jan, madu wa n nga masai. Shi kaw e myit hkyi lit li ai lam hpring hkra nga, depression hpring hkra nga, dai hpe shi hkrum sha, Ya shi kaw e naw nga ai kasha yan hpe mung, masha ni hka hte zing kau sa na hkyen sai. Rai timung, ndai gaida jan gaw ndan e yak hkak kyin dut ai hkrum ai ten hta e, myit hkyi lit li ai, myit pu ba ai, dinghku a namchyim ngu ai ndai ma mat ai, hkoi mat ai ten hta, shi gara de sa a ta nga sai, Karai Kasang hpang de shawng shi sa ai. Karai Kasang a masha hpang de shawng sa na e, shi Karai Kasang hpang de hpyi nem ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe shawng karum hpyi ai. Dai ni anhte dinghku hta e ra ai lam law law nga ai. Anhte Jinghpaw ni gaw dinghku ngu dat ai shaloi galoi mung kapa nma hkaw hku hkrai hkrai hpring ai hpe dinghku nga tsun ai, nga na nkau mi gaw i mani hpa kaw na tsun chye ai. Kaja wa mung re ai, anhte dinghku hta e ra ai lam ni galoi mung nma hkraw, gai hku gai law ai kaw e hka jaw taw zawn nga i, jau gumhpraw magai tam ai ting kra du taw kun hte, i, gai shakut ai lai rai timung, tinang myit ai lam ni n hpring tsup hkaw ai, dai gaw dinghku shagu ngu na ram gaw nga ai. Mayak manghkang hte anhte gaw n bung ai lam ni law law nga ai. Rai timung, tengman ai langai gaw, dai hku hkum sha ai ten hta e, ndan e masa lam yan hta e, nang ngai anhte kadai kaw shawng sa a ta? Karai Kasang kaw shawng sa na shak ai. Nang kaw hpa n nga mat ai ten rai timung, nang kaw makam masham she naw nga ai rai yang, dai makam masham hte na a dinghku hpe bai jahkum tsup ya lu ai, bai jahpring ya lu ai, ngu ai hpe ndai Chyum Bang Ngwi hku na e mu mada lu ai re ai. Ya nang gaw gaida jan gaw yu ai shaloi, shi gaw e lu ai lam langai hte sha Karai Kasang gaw bai jahpring ya lu hpe mu mada lu ai. Hpa majaw ta nga shi gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, Karai Kasang kaw shawng sa ai majaw, dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a masha gaw tsun ai, nang gaw hpa baw, na nta gaw hpa baw nga a ta, nga shaloi e shi gaw, namman di du langai sha nga ai, nga tsun ai i. Dai ni anhte kaw mung, anhte kaw e mayak manghkang law law nga ai, ha, dai ning pyi n tawng sa na kun, ngu na daram pyi anhte myit tsang ai lam law law nga, hpa majaw ta nga anhte kaw lu ai lam ni gaw grai shau ai, grai kachyi ai zawn ai na, hkam sha ai ten ni anhte kaw nga ai. Nang kaw lu ai lam kachyi sha re rai timung, dai kachyi sha re hpe Karai Kasang gaw jalaw jahtam ya lu ai, ngu ai hpe ndai kaw e mu mada lu ai re ai. Nang kaw e dai makam masham langai sha nga mat ai aten hta, nang kaw e galoi mung n-gun la taw nga ai dai chyum daw langai sha nang kaw lu mat ai aten hta, i kaga lam hpa n nga mat ai dai chyum daw hpe hti ai hta lai na, dai chyum daw langai hpe hti ai hta lai na, tinang kaw kaga myit mada lam pyi n nga mat ai aten, i, nang kaw nga ai dai kachyi mi hpe Karai Kasang gaw jalaw jahtam ya lu ai. Karai Kasang a masha gaw gaida jan hpe tsun ai, man ai dibu ni hpe bai lahkawn hkun ai, kahkyin hkun ai, i, htingbu ni hkan na ma sa la na tawn da hkun ai, man ai dibu ni hte dai nta hpe jahpring da hkun ai, dai gawk hpe jahpring da hkun ai, Karai Kasang chyeju bai jaw na matu gaw, dai dibu ni gaw man taw ra ai. Hpring sai nga hte bai n mai bang mat sai, namman gaw hkring mat ai, nga na e tsun ai. Yang gaw, dai ni anhte dinghku hta e, nambat langai, anhte a myit masin hpring taw re yang, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la na matu n mai byin ai. Anhte a myit masin hta e, Karai Kasang a man hta e anhte gaw shagrit shanyem ai hte e, mahkra hpe asan sha galaw tawn da ra, rai dum ai, n yu n dawng ai, pawt mayu ai, pawt singdawng ai lam, nang mak lawhpa lam, mungkan a lam, magam bungli ni hte anhte a prat ting hpe jahpring tawn da re yang, anhte hpe Karai Kasang jaw ai chyeju shang wa na matu n mai byin ai. Dai re ai majaw gaw, anhte dinghku masha ni yawng, dinghku masha ngu ai shaloi, madu jan madu wa hpe a tsun ai n re ai, kashu kasha ni lawm ai, kanu kawoi ni lawm ai, kawa ni, kaji ni yawng lawm sai i, dinghku masha ni yawng gaw, anhte a myit masin hpe jasan tawn da ai shaloi she, Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni hpe anhte ni hkam la lu na re ai. Yang gaw, Karai Kasang shi hpe mauhpa chyeju jaw ai shaloi gaw, myit mada shara n nga masai, hka kap nna dai hka hta lim mat sai ndai num wa hpe Karai Kasang gaw shi hpe bai shalawt la ai. Dai namman ni hpe dut nna, hka hpe wa u da, ngam ai hpe jaw wa, na kasha hpe bau na matu, nanhte dinghku hta ra gaw jai na matu nga na, Karai Kasang a masha gaw dai hku na bai matsun ai. Yang gaw shi hka wa ra hpe mung lu wa ma kau ai hta nga na, dinghku hta rai timung, ram ging ai, ra ai lam ni hta e jai lang lu ai chyeju, ra ai lam hta e Karai Kasang gaw jahpring ya lam hpe mu mada re ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte a dinghku ni hta e, ngwipyaw Hkristan dinghku ngu ai namchyim hte lachyum hte hpring ai dinghku hpe anhte ni hkam la lu na matu gaw, anhte a dinghku nta masha shagu hta e myit masin, chyinghka, hpaw tawn da ra ai, Anhte a myit masin ni gaw asan sha rai taw ra, n ju n dawng ai lam ni, nammak lawhpa ai lam ni, mungkan a lam ni, magam bungli lam ni, rai dum gawng dum ai lam ni, ndai ni hte hpring taw ai rai yang gaw, Karai Kasang a chyeju hpe gara hku mung n mai hkam la lu ai. Anhte a dinghku hpe asak jahkrung ya lu gaw, makam masham chyu sha re ai. Nang kaw e makam masham nga taw rai yang, nang ngai anhte hta e dai makam masham Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam nga taw rai yang, anhte zero byin mat ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw Hkristan dinghku bai byin tai lu hkra, Karai Kasang gaw jahpring ya lu ai. Mungga hpe hkam la nga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang kau na shaman ya u ga, chyeju kaba sai.